Apa nunggu makan-makan kah? Nunggu makan-makan kah? Hah? Ah, makan-makan, nunggu mah. Jamin. Jamin. Dia manggalau, Bang. Hah? Dia manggalau kah? Taputuih pesong nampak dengan ado lakang dia. Ini apo ya? Wah. Nak nikah lah ya. Nikah tu. Iyo. Nikah. Ma bisa diurus ya. Ka Mak Ipin bisa salasai, yang penting lah duo ikua, cek eh. Mak Ipin pi kancang ka ikua. Lah bisa sinan sado uruh-uruh. Lah, ai, foto bang orgen. Pentas tenda. Sate, nasi, samba, eh, sia nyuruah nah. Beko manyadio tampek beko ang uruh-uruh kurang ko sado nah deh. Den enjek surang tu, den nyuruah ah, den meh urang nah. Hah? Den enjek surang. Den siko ah, den ka siko ah, pang ni den meh urang nah. Iyo ang. Den ti bali yo eh. Ang bawa lah. Lambih. Sampai jua lu lah. Tiok ongkos sajo kanyian yang. Nak ado teh lah. Awak nak jalan tak duo bah. Awak aku cak amuah urang ane tu nak makan ni bang ko. Buah kawan jak urang ko bah. Mancari isi tak dai. Ya bang. Aku nak makan ni kini paruik lah sakik-sakik ya. Kancang pagarin dah. Paruik dah lah sakik ah. Anak den pulang lu dah baliak dek bah. Aku dah mintak tu kamarin ko bah. Yo bang, adi nganti den deh. Tunggu sebentar deh. Yo. Sampai lu bang. Yo. Ah, piti masuak dah ko. Karah-karah lah bibia jua sudah tu. Ah, baliak ka bareh. Paniang ni, paniang. Ah, gaji wali sakali 7 bulan lah. Ndak tantu padok, ndak tantu arah iduik. Jadi wali ko lah jadi. Ha, ndak ka jadi wali awak. Ha, warga paralu awak. Nan ka ganti awak tak ado. Wali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wak. Iyo, iyo, iyo. Baa, Dok? Lah lamo ndak kamari, yo? Patang bilo mari, Tang? Lai, Tang, yo? Iyo. Wah, yo, apak lah pikun. Hah? Lah mulai-mulai ilang-ilang ingatan, baa ni, mulai jadi apo jadi. Wah, pikun. Oh, iyo, iyo, tu ka pikun tu, Bo. Iluang-iluang. Ha, iluang-iluang namo itu, itu dia. Ba, apo lai sehat-sehat jo, warga aman, yo? Warga aman, kalau lai masih ado preman siko lai aman, Pak. Nah, itu, iyo. Iyo, urang-urang lua nak tahu mati, yo. Yo, ambo tu lah. Pokoknyo keamanan nagari, tu ambo picayo ka Godok. Nah, rusak nagari, elok jo Godok ko. Ado kamaliangan di nagari, elok jo Godok. Ah, batua itulah, Pak. Iyo. Tu, Pak, mintak tolong, Pak. Nah. Cana den kan apo, naknyo manikah. Manikah? Iyo. Lai bisa, Pak, tolong dek maurus-urus sagalo macam. Sabananyo kalau untuak nikah ko barek karajo. Barek. Apo lai bantuak Godok ko lai pandai mangaji. Beko di kantua KUA tu beko awak dicaramahi. 4 ari 4 malam. Lah bara catin nan gagal di situ. Catin ko calon pangantin bukan siapa. Iyo, iyo. Dari 2.500 yang maurus surek di kantua wali, 300 urang lulus. Ha, cubo bayang. Lai ka masuak Godok di tangah-tangah tu, Godok di situ. Ndak baun tunjuak apak. Iyo, ndak bisa main-main, wak, kalau nikah ko ndak bisa main. Kalau Godok karajo maru-aru, untuak ko ndak ado tantu arah. Lai ka tagadang anak urang. Ini ko, Mak. Iyo. Kalau lai bisa, Mak, lancarkan jalan den tiok pai ka manikah ko, ah. Nikah ko, ah. Iyo. Bara sagalo biaya nan tasangkuik beko, Mak, den bayia. Lah. Biaya? Biaya. Iyo, iyo. Ko, ko, ah. Iyo, iyo. Lah. Rio! Rio. Wah. Iyo, iyo. Nah, lah, Godoknyo kau ini, lah, kau urus capek fotokopinyo, nah. Fotokopi print, apo sagalo macam, surek ka manyurek, ka kantua KUA sagalo macam, urus capek. Ini kau bini, lah, kau. Kini, Pak? Eh, iyo, kini tu bilo je lah, ya. Pak. Ndak capek lah kalau Apak maurusin. Fotonyo, Pak? Fotokopi, ah, beko, kecek ka tukang foto tu. Foto Godok yang lamo tu, file tu mah. Ah, harus capek. Nah, buku nikahnyo sakali lah, terus tu print siapo tu? Ah, print untuak calon bininyo sakali. Nah. Oke, Pak. Jan lupo foto bininyo tu lah, ado filenya situ sakali tu mah. Pokoknyo lengkap situ. Lah yo. Capek. Nah. Nah, capek apak kalau ka mangarajo nak. Eh, kalau siko capek apak. Nah. Kini macam itulah. Nah, pulanglah Godok dulu. Nah, bia apak mauruih sadolah. Nah, tarimo barasiah si Godok lah. Tarimo barasiah sajo. Nah, surek manyurek, sagalo macam tu lah apak. Nah, urusan kan niniak mamak Godok apak tadi. Batua. Nah, bantuak itu bana apak. Nah. Jadi, Pak. Ambo pulang, Pak. Jadi. Tarimo kasih banyak, Pak. Jadi, gitu. Sayo jadi baliak, Pak. Iyo, Pak. Masuak, masuak. Nah, lah, lancar lah. Godok bini ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya, ya. Bah, lah salasai. Wak harus ekspres, wak capek, wak. Si Godok ka bini ko. Ya. Ndak ado di tampek nan tukang foto, dah. Suruah foto sinan liak. Ndak ado, dak? Ndak. Ha, bako bia apak pai situ, bah. Nyo ado mato salek di bawah, di lataknyo. Tapi kok apo-apoan bana lah, biaso pi surek-surek urang pi ndak ado yo, wak uruih dah. Dian salah Godok dah. Iko lain, lain yo, lain ko. Lain bana. Kalau surek-surek urang ko, ko piti kalua ko mah. Iko tak ado. Nah, tak ado ko. Kalau Godok nyo salasai sadonyo. Hah? Salasai. Eh, tu iko dah. Pilih kecek siko tadi. Oh, ndak ado rio tadi, yo? Ndak ado rio tadi. Kalau brik sampiang ko, ko nyo urang gaek punyo ko. Sawah ko 16 piriang, urang gaeknyo punyo. Nan di balakang ko, ha, sawah mamaknyo sadonyo. Inyo magang urang gaeknyo, urang gaek si Godok. Ha, kok ado preman sih? Ko bantuak ko, tapi bodoh. Bisa awak tu ko yo. Jadi haratonyo tu ko awak manfaatkan untuak biaya nikahnyo. Nah, itulah dalam mindset apak sadolah. Nah, lah dalam mindset apak. Di palaminan sajo tu dapek awak 3 juta, dapek awak. Dari orgen sajo beko dapek dek awak 6 juta. Pangurusan surek beko dapek dek awak 19 juta. Etong, etong itu yo. Eh, bagian awak bara ko dah? Ah, iyo tu lah, lah sudah lah dapek ko dah. Beko apak filekan beko di mesin tik, bara untuak Rio. Nah, nan jaleh tantu untuak apak tantu agak gadang. Nah, sabab apo? Ndak bisa 50-50 tu. Eh, 50 jan. Apak lah labiah dulu bini pado Rio. Nah. Bareh pek lah, awak uruih lai. Tu, ah, kini kurang lai kah? Eh, fotokopi, oh, akta kelahiran Godok. Punyo lah ado siko mah. Ya. Eh, kalau ndak ado fotokopi akta kelahiran Godok di siko, beko pakai se akta kelahiran apak tu. Nah, fotokopi ka apo ko. Sudah tu surek nikah Godok, nah, beko dicetak ka kantua KUA. Nah, sudah tu agiah tahu ka kantua KUA, jam bara nyo nikah bisuak. Nah, tu awak tu. Nah, jam bara nyo nikah bisuak. Nah, sudah tu tentukan kalau bisa sacapeknyo subuah tu lah nikahnyo. Nah, jadi samakin capek, awak samakin capek. Nah, samakin capek, samakin capek. Tu awak ni surang sado. Eh, beko apak bantu, apak bantu ko. Apak kok pangurusan surek di kantua, beko apak tu. Apak ketik sadolahnyo. Nah, jadi yang ka lapangan Rio, yang urusan administrasi samacam tu apak. Nah. Kana-kana iko yo. Nah. Iya, Pak. Sebentar, Pak. Jadi, kana-kana iko yo. Halo. Ah, ko palaminan kuciang aia? Ah, iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iko kan si Godok kan kawin ni, pangurusan di kantua wali kasadonyo. Palaminan apak pakai ya. Eh, halo. Ko Swiss Organ. Artis ampek tu. Ah, pakai tari galombang bako tu. Pakai tari, ya tarinyo limo buah lah, limo macam lah. Ah. Ko catering. Catering Mismar. Jadi, itu ndak bisa dikurang lah itu ni haragonyo ni. Santai ni, beko santai lai ambo telepon liak. Halo, Da. Ko catering Katumbun? Ah, ya dah. Bara ko catering kini sapaket dah, catering dah, dah. Ah, jadi, jadi, jadi. Jadi dah. Ah, beko santai lai ambo telepon liak dah. Ah, jadi dah. Jadi, jadi. Halo, Ni. Yang tadi ni, rupo si Godok ko ndak jadi babini ni. Jadi, mungkin kok di acara lain se bisuak catering ni dipakai ya ni. Iya. Alah, ndak kiro batalan. Pamaha sadolah. Tanyo orgen ko sakian, tanyo palamin ko sakian, tanyo palamin, tantu awak, tantu maha untuak awak lai. Nah. Awak ko dapek kan takuruang di ateh, taimpik di bawah tu. Kenapa, Bang? Wah, lapeh aia sawah sudah mak yang. Di sawah? Yo. Di rancak pertumbuhan ni. Lah sudah uruih apo sado sagalo macam, apo lah doh, lah apo lah sudah uruih sado. Pihak parkir lah uruih nah, malam tanggang den agiah, kowa den bali, domino den sadioan. Yo. Mejo den sadioan lah. Oh, keamanan? Ah? Keamanan? Tapi jan keamanan. Boleh sai dalam surang. Lah. Kalau cakap ku den isi salah main lah. Iyo. Nanti bang pencuan lai deh. Hai. Buat cik cewek eh. Boleh bisa den tolong lo. Tapi dek lah den kecen ado biayo. Usaha camo ni pitih, bali awak situ. Oh, KPS nya. Eh, nak KPS ya. KPS tu pelajaran ang nah. Nak. KPS kampal pes sasak nak. Iyo. Kapi kancang kateh ni mo nah. Gitu. Jadi iyo lah salasai sado lah sagalo macam, iko. Ko den ndak nio keributan-keributan terjadi di acara den ni. Alah, Bang. Lah. Teh kowa bara bali? Teh kowa 30 ribu. 3 ribu teh. Pek 30 buah. Ayolah. Lah sudah, sudah, Mak. Alah, alah, yo. Ah. Ndak si Godoknyo sok-sok, Mak, mauji apak lo. Lai bisa apak mauruih ka, surek-surek ka? Kiro apak kalau dek iko, salasai dek apak. Itulah. Nah. Cuma orgen lo anduak telepon, Pak. Orgen? Yo. Yo, alah, lah salasai dek apak tadi. Orgen lah, lah apak telepon tadi. Cuman ni mintak DP lo, saketek, banyak yo. Eh, iyo, pakai DP biaso nah. Pakai DP yo? Iyo. Ko ndak beko, nyo ambiak lah job lain ka urang ko. Pakai pitih talatak nak. Pakai pitih apak, beko kan, pitih lai baliak gadang baliak ko nah. Iyo, itu. Potong catering lah, mintak DP lah, lah pagi lah. Oh, berarti catering lah, lah, yo? Catering lah. Transfer salah. Nyo lah mangirim nomor rekening tadi, banking. Ni bara tu mintak tu? 14. 14? Yo, 14, nyo 14 juta sapaket. Sabananyo mintak 8 juta dulu. Oh, tu. Cubo kok bayia 14 tu ndak DP namo. Alah, alah, alah. Saparuah. Lah. Kirim sajo 7 juta lu. Di, awak tunggu kini leh. Ndak ado leh, kok kesiapan Godok sajo leh, yang persiapan awak dari awak kan alah. Nah, yo, Godok sok-sok muji apak lo. Lah ka salasai dek apak ko, surek-surek ko, Pak. Kan toli yo lah bisa Pak Wali murus. Ketek dek apak tadi. Salasai, Pak, Pak. Yo, salasai dek apak. Ka lapangan serius, apak administrasi. Salasai. Awak salasai lah, awak tadi kan. Antah sudah awak. Oke, kalau masalah nikah, wedding, baralek, nah. Ah, lah, lah. Salam. Oh, manga baru duo ko? Gadok. Apak tunggu-tunggu jo lah, persiapan lah salasai. Lah salasai. Ah, awak juo lah yakin kalau lah salasai, Pak. Pak, kalau lah lancar-lancar. Iyo tu. Cuman ado yang takana dek apak. Lah barakali ko kan Godok sajo surang kamari. Iyo. Tapi apak pingin tahu lah yang ma nyo yang puncak iduang calon Godok tu. Calon aku sana duo-duo, Pak. Yang calon Godok ko. Iyo, patang ko lah tanyo kan, lah namiah deh. Cuman tu cek lai, alun tanyo lai, lai lah namiah yang tu, den tanyo lu deh. Jadi alun batanyo lai doh? Alun lai. Jadi pasang Godok ko alun jaleh lai? Alun. Oh, alun ado lah, Bang. Alun. Oh, apak lah baabih-abih mauruih iko orgen pelaminan. Ya Allah. Dulu anak apak, apak nikah dulu. Anak apak? Ha, apak. Tu lai apo? Lai lancar? Tapi nyo kalah carai lah patang. Lah payah. Barek urusan. Dia lah siap, Mak. Iyo, pukul nak mantan dia nak nyo nikah. Yo, surek manyurek lah ka talok beko urusannyo. Nah. Yo, tapi kecek urang di siko bisa urus tu. Yo, bisa, tapi harus tabah. Tabah. Nah, oke. Nyo deko, Mak. Ha. Kalau lai bisa, Mak, lancarkan jalan untuak mangantarkan den manikah tu, ha. Iyo. Lo lai lah. Oke. Oke, roll and action. Ko, Mak. Iyo. Den nak nikah, Mak. Nikah? Oke. Eh, nikah payah gini, bro. Patai, Pak. Payah gini, bro. Makan tubuah payah bisa ni gini. Cacek, bro. Mangaji lah pandai, pakai sih baca. Action. Ko, Mak. Iyo. Den kan nak apo, nak nikah. Lah tabayang lah. Alah. Action. Iya, paralu tibo. Iko, Mak. Den sana kan apo nak nio nikah. Nikah? Iya. Ha. Ya, aku lah. Ah, tabayang lah. Cil lah. Ndak baca aku lah. Dia jadi lagi ni. Jadi baca tu. And action. Ko, Mak. Ah, bah. Dek sangajo nah datang pagi-pagi ka kantua wali nyo. Yo, den sana kan nak nio nikah. Eh, nikah lah? Yo. Den dapek kaba lai bisa apo, maurus surek-surek siko lai. Yo, kalau ka nikah ko barek. Barek. Nan buliah bantuak godok tu. Kau mangaji lah pandai. Ado siko sajo kena ada. Siko sajo. Ya, ya, galak, galak gitu kan. Eh, cuman apo nan takana dapek? Yang calon godok ko yang ma? Calon aku ado duo, Pak. Hah? Patang. Tidak ada.